Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Коронавируса хирӗҫ кӗрешекен медицина ӗҫченӗсене хавхалантарас тесе Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем тухтӑрсене нумай ҫул сцена ҫинче ӑнӑҫлӑ пыракан спектакле пырса курма йыхравлаҫҫӗ. Федор Павловӑн Ялта пьесине ыркӑмӑллӑх мелӗпе лартӗҫ. Ялта драма классика хайлавӗ. Ӑна курма чӑваш ҫынни яланах хапӑл. Тепӗр чух спектаклӗнчен те ытларах тарӑн шухӑшлӑ юррисене итлеме, аваллӑх сӗмне артистсемпе пӗрле туйса илме ҫӳрет. Чӑваш халӑхӗн сумлӑ драмине республика тулашӗнче те нумай хут кӑтартнӑ. Юлашки хут лартнӑ пьеса 15 ҫул пырать ӗнтӗ сцена ҫинче. Ҫавӑнпах ятарласа йывӑр та кӑткӑс ӗҫшӗн тав сӑмахӗ вырӑнне артистсем тухтӑрсене ҫак спектакле кӑтартас тенӗ. Авалхи пурнӑҫа кунта питӗ меллӗ вӑйӑсемпе, уяв юррисемпе, Туйпа салтак ӑсатни йӑласемпе илемлетнӗ. Сцена ҫине пӗр каҫра мӗнпур труппа тухать. Ҫак ыркӑмӑллӑх акцине республикӑри ытти театрсем те хутшӑнасса шанаҫҫӗ артистсем. Медицина ӗҫченӗсем валли ятарлӑ Ялта спектакль Академи драма театрӗнче кӑрлач уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче пулать. Культура министерстви ҫак шухӑша питӗ хапӑлласа йышӑнчӗ, пире пулӑшма хатӗр. Халь вара сывлӑха упракан министерствӑпа ӗнтӗ, Министерство здравоохранения тетпӗр ӗнтӗ, пӗрле ҫав акцине ирттересшӗн январь уйӑхӗнче. Куракансене йыхравлатпӑр, халех калатпӑр, юрататпӑр, мӗнле те пулин сывлӑха упрама тӑрӑшӑр тесе каласшӑн. Пурнӑҫа юратӑр, эпир сире юрататпӑр, кӗтетпӗр хамӑр театрта.